Panjang, eh. Panjang, Pan. Turun tu, TikTok je, ah. Turun ko, ah. Mantap lah bentuknyo. Ya, kau, kau. Ya. Ya. Satu, dua, tiga. Eh, bos, cek, ah. Ah, yang mana tu? Ah, bos, cek lai. Ah. Cek. Kau tahu, asik. Oh, Cecen, ngapain touch? Eh, cuma. Eh, tapi karajo, ah. Bakok siang-siang. Yo, Tek Nai suruahnyo siang. Oh, apo, Tes? Eh, apik lah, siang yo. Siang yo. Lek, pinjam dah, cukup kamera. Di badan Abang Den. Hah? Abang ang balian? Iyolah, cak yo. Rancak dong. Lek, entar. Eh, apo? Eh, rasonyo pinjam kan pilik. Eh, karajo dulu yo, bye-bye. Jauah pilik, eh. Mauan tu. Ma paja pilik tu nak. Saba HP sini. Di mamak ang lah dibayia nyo. Alun lah, alun bayia nyo lah dia. Alah, bara ari igo alun nyo dibayia nyo lai. Api lah tabali di nyo. Alah, 2 minggu mah. Api lah tabali di nyo. Di mamak ang alun jo lai. Lumayan dapek tu. Itulah. Curiga deh. Itu curiga deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung aku karajo deh, Cen. Jadi, Tek. Nah, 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 Cen. Nah, ba-HP si paja tu, nak? Di ma piti tu? Atau jangan-jangan piti den yang diambiaknyo tadi pagi tu? Yo, itu, Mi. Bukti se ndak ado doh, baa kok Mi tuduah se ndak. Yo, masa iyo tibo-tibo se nyo ba-HP? Yo, awak kan ndak tahu doh. Kan suuzon, Mi. Banyak je piti tu baru, eh. Hei. Oh. Hei, banyak je lah. Banyak lah. Piti apo? Piti ado yo? Iyo, banyak. Oh iyo, apo rencana selanjutnyo lagi, Mat? Ka malam sudah tu yo karajo baliak. Eh, tapi awak caliak dulu kondisi kampuang ko. Oh iyo, tu rancaknyo kaliliang kini nah. Kaliliang dulu. Nah, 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 nah. Iyo, kaliliang dulu. Saya tunggu caliak situasi ni. Rumah mah target kan kawan. Ah, iyo, nah. Nah. Iyo. Nang nak tu. Ah. Kampuang ado tuyul tu. Ah, iyo tuyul. Terus nang heboh tu. Iyo. Eh. Piti urang banyak ilang ke. Iyo. Apo nyo tuyul tu sampai. Oi, kamang. Kok ado tu lapor karajo, Bang, ah? Sombong dah kini ko. Mato-mato punyo HP baru mah. Lah ado dah sombong, biaso-biasonyo. Indak. Kok ado heboh-heboh kini di kampuang wak. Hah? Gosip alih ko? Ado tuyul, ceknyo. Sumpah. Iyo. Tuyul? Iyo, tuyul. Pokoknyo mah, malam tu harus karajo bisuak tu deh. Deh, yo, mantap tu. Mantap. Iyo tu. Eh, kalian ko. Tahu, Bang, nak? Di kampuang sadang ado tuyul. Tuyul baa lah, Dang, ko? Iyo, urang heboh sinan nah. Rami-rami urang sinan lah, Bang. Iyolah. Buruan-buruan lah kalian lah. Pulang, pulang. Cen, pulang lah, Cen. Sudah. Lah, banyak lah. Capek lah, pulang lah. Main lah lu. Nah, nah, nah. Benang, benang. Eh, caro dia komen, ah, warga lah tahu, ah. Tanang aja, camiang lah. Wah, caro dia. Ini tu urusannyo sado itu. Ado yang tanggung jawab tu. Jadi mah, yang penting pitih banyak lo. Ini aman, Dang, Mat. Aman, aman. Tanang se lah. Nah, coba, coba lah. Ah. Cecen. Iyo, iyo, iyo. Capek lah tarawih ah, lah lamo indak ah. Tarawih, Pak, lai? Main, Pak. Apa, apa? Bali maracun tak deh? Deh, deh, deh. Masuk lah. Ini makanan. Lagi marah deh kau, eh. Ah, pai tarawih lah deh, lai. Naro! Ya, Mi. Capeklah pai tarawih awak, nah. Oke, Mi. Cepat. Nah. Ayo. Nak lo tinggal kan? Nak, nak. Biarlah pas di rumah. Deh. Dua orang kami cilok dah. Tuyul, ding, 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 tuyul. Ai. Ai. Sabar lu, Liak. Sabar lu, ding. Ah. Tangguh dia. Mas, baik. Situ, Mas. Situ, Mas. Situ. Yo. Sebelah, sebelah. Sebelah, Mas. Banyak duit. Senang ya, bisa. Kan, aduh, aduh. Banyak duit. Ini semua lah kerjanya. Kaya kita. Ya. Manga kau? Manga, manga, manga. Oi, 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 oi. Lari, ah. Dah lari kau, oi. Lari, ah. Stop, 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 stop. Iko dukun yang patang, ah. Kalau ado kecekan, aden ko multi talent. Tunggu Pak Arya, ah. Cabut lah, cabut, cabut. Cabut, cabut. Jen, Jen, weh, Jen, iko adalah orang-orang yang mempunyai perilaku tercela, telah syirik, telah meminta kepada hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Astagfirullahalazim. Telah memelihara tuyul. Benar kan? Abang kan sudah mau gocek. Astagfirullahalazim. Udah, udah, kita pindah. Abang cincin kironyo. Ke rumah lah, Cen, Cen, ke rumah, Cen. Di mana kiong doang? Oh, jadi mamaliharo tuyul nyo, yo? Berarti batua firasat den Naro. Inyo yang maambiak piti den berarti tu. Astagfirullahalazim. Awas sih kau bisa yo, Cecen. Ya, buka tu rumah udah tu. Mana udah, Cecen? Udah, udah, kau baca. Selesai. Tu HP yang udah balian ka Cen ko, udah agiah ka Cen ko, hasil tuyul-tuyul tu yo. Laki ayam. Eh, tu baa bisuak ko nasib tu nyo tek nai lah ko. Mana ariak je nyo tek nai ko mah. Deh, cak usah tarawih selok ni lah. Panik macam ni ko mah. Biasa lah itu. Udah. Biasa lah gitu. Aduh, kurang lo. Sakik badan ang, Mek? Bana ko ah. Ni, dah cari ko dah urang. Wak rega agak basamo. Beko malam agak tumbuak muncul ni kalau. Tu, dua, tiga. Nah, jadi kau tu biar, biar, biar. Carilah. Alah, lah, boleh. Galak, galak, dia panjang. Capek lah. Capek lah, orang nak dah, dah. Tu, dua, tiga. Oke, lah, bosku. Capek, capek. Semua kalau di kampung awak. Cicip dulu, oi. Woi, woi, astagfirullahaladzim. Woi, Astagfirullahaladzim. Iko karajo. Iko karajo. Iko karajo kalian ko. Astagfirullahaladzim. Piti-piti haram. Dari ma ko, dari ma? Salah satu warga awak yang inyo maliaro tuyul. Wah, tuyul, tuyul yo. Serius tu? Kalau den kecekan, den multi talent. Sakali lai, den multi talent. Karajo den banyak, den siko inyiak. Eh, baa lah udah aku ko, ha. Bukan apa-apa dulu, ha. Si, marah. Tu salah muko, HP yang udah bali ko.